Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijaoka khakuluno mui borok songwi chana hinwi khakulu kwrano nahadi khakulu ekdom kaham kosa hinkhe ang wak bahan bai songwi chakha tabuk tei kosa hinkhe tabuk mui borok songwi chanai phaidi ani video paisak nai tongdi. Nahadi ang khugwi bono kotor kotor khaino helepka budul budul khai mui borok chana ba obono tabuk suwi kaisa muitwgo khai dasinai ekdom khakulu mui borok chakhai belaino thogo nahadi. Ang kaisa muitwgo dakha o jorao ang som simino rwui bono puila boksagrenai khakuluni bwsakni bwtwirok tikhlaigenai. Phap phaisuka khulugwi naigena nahadi mui bwtwi khakuluni bwtwi nongkhorsuka. O jorao tabuk kisa kolwi ri rwano. Kolwi tabuk kisa sa kolwi rwkha ba moso rok bo muna nang ba ang o jaga kwcharo khaiwi moso berma rwi risinai. Moso berma phekogwi sui ready khe tonkha ang rwi bo rwkha. Hwnkhe tabuk bono kutuk rwnai ta hwnkhe ta kisa swtwi ri rwnai khakulu le kuphur ba belaino swtwi rwya hwnkha hwnkhe belai kuphur wngnai se mui. Aboni bagwi swtwi kisa rwi rwkha. Ta kisa haino rwi rwano samaino khe bono tabuk haino kholobwi bono haino hai kutuk rwi phinai, moso berma swtwi rok munani. Khe haino hai kholobwi kutuk rwma baluk kha ba kisa khulugwi nai kolono moso rok rwmani bo ekbar kolwi nainai. Nahadi, khakulu ordek mungkha. Aswk munsukya ko, o jorao ang tabuk akran rwi rwnai, akran khitung patla tongo ani yago, obono rwi rwkha. Ang akran suma rok aswk phunukliya, bokhorok khibiwi no ang bohok bising rogo poriskar khe sukha o akran khitung patla no. Bokhorok kisa phano rwya, bokhorok sasui khibi rwkha, nahadi norok nugwi tongkhana kaham kaham khe no ang sui rwkha. Khe tabuk obono muphunai, kolwi kaham khe akran le patla ba dati no muno, aboni bagwi khakulu odek munphuru ang bono rwi rwkha, hwnkhe puila ni simi rwkha hwnkhe golewi busu rok mamang wngnai se hinwi abo hai khe rwkha ta bono odek khakulu munbai rwkha ta abo hai khe. Hwnkhe norok bo jodi no songwi chaphuru khe abo hai khe no norok rwdi, akran no last o rwdi ta abo hai khe. Hwnkhe tabuk bono kutuk rwi tonnai, kutuk rwbai mani yagulo hwnkhe ang kisa tabuk khe kisa risum rwi risinai, risum togwi rwkha ang, belai no motomo khakulu mui borogo risum rwi chakha hwnkhe obono tabuk ang kolnai, tabuk hor off khaikha hwnkhe o bwtwi rok bo kisa phano tonglak, obo haino hor tongma bagwi se bwtwi nugwi tongo nahadi. Ang hor bo off khlai rwi rwkha, ekdom mui bwtwi kwran wngma hai wngkha, abo thanda khe teibo ranai kha khaio buji mankha na hwnwi, taisa norok bai malainai next video o, hambai.